West Karbi Anglong angkang lakha hini Amri constituency keparlo Lower Amri Terang Dokor arong Kare Rongpharpi ahemtun aphan sorkar akanghon pen ajok PMAY-G hemso pi pajir ponlo. Bonta contractor atum aning kelangno ajok kekim kerang kesai oi abangke chethan dam amatsi un-edetlo. Bangso ajok ahem sitame amethang amatsi arpong do-an ta nangkreplap anpinlo. Lasonsi sorkar pen kipi PMAY-G ahemso kekim kerang kesai oi ajok thang kepapho avepin pen sitame amethang methang amatsi arpong krep railo. Bangso aputhak hem kelongdunvek ahemphi pen pherangke athengno nangkethandun ke sangti sitame alanglitum ingkrung kre lapen cement sitame kipi kepajumje pen ajoksi lapuson ingrai nangkoklo pusi alanglihin pen jongpon. Sangti ingkrung nangji puta thandunlo, bonta arju vangve pusi alanglihin pen nangthandun. Sorkar pen nangkipi ahem nangrap ke nangraplo, nangpi nangpilo, ning samjinlo nelita. Ning thethelo. Athema voiphit sitame nangrap pusita hala nangkekimpi atum, amistri atum abang neliphan nangkekimpi ahem abangke ahem nangkimpi pamesen sedet. Lasi nanglangdun pitha pusi nanglitum aphan nangkechohang. Lason ahem pulote koson amethang amat la non kimdet pen irui ta plengplelang. La havar kapangni anta irui plengplelang. Alanglitum hem chedam cement avedet pu amatsi alangtum hem chedam ruklo. Chedam ruk aphi ke ni nithom verlang. Arpong chirulaplo. Arpong amena amatsi chirulaplo, la non arve janglo. Nithom arve janglo. Arve kejang ta ma amethang amatsi klurup kluruplo. Anke mo ahem tangdet ta kosonlo neli ke kedo haipo. Neliphan hem nangkerap kali. Neli ke kedoji ahem arlo kedoji anta neli ke neli pran aphan ta chiphere do. Lasi nanglangdun tha pusi nanglitum aphan nangchohanglo. Contractor Bidya Tokbi lapen Head Mistri Prodip Rongphar pen kekimpon PMAY-G ahemso kekim kesai oi thektik pen ajok amethang methang kangrai. Lasi lapuson a-contractor abangphu lapen amistri atum aphan non apor kaike Karbi Anglong arat ning kachetheklong CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC D Uphing Maslai atum lang charidun asonte mesenji. Sorkar pen keduk kelak aphan hem rit kemesen kipipon long jongsi amethang methang kangrai pulote ahem tangdet pusitame kosonsi kedo haipo. Jongsi dochit sitame kaphere meme angthek asonsi nangdokoklo puta ningjeponthu. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.